Mai Nipi ni pen khangno Nipi ni ding hi. Amen. Tua tengah khangnote hi zongin ah pawlpi mi in ah lawptakin ah i phawk dingin ah deih ing. Tua khit ciangin ah mai Nipi pen kaltawp Nipi ahih dungzui in ah sehsuahte maw taw a tam theithei i piak zawh nangin ah pawlpi mi u le nau khat ciat kigingkhol ding cih zong kizasak nuam hi hang. I nai vekpi in dingto dih ni ei le, vekpi in ah Shalom thum vei awng ziahziah ding maw taw, thaneih tawp in ah. Manta maw, manta maw? Khat, nih, thum. Shalom. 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 Khut beng in ah Topa pahtawi ziahziah ni. Amen. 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 Vekpi in tu kik ni. Khat le tuni nitak lam in ah eite tawh, eite hanthot nang pia ding Sia Mungpi le a lawmnu i sam ding a, amau a deih tantan uh, a deih bangbang un ah hun hong zek nadingin ah amau hun a pia hi ni. Khut bengna tawh muak ziahziah ni. Tuni hih banga i kimuh theih nadingin ah a gel i biak Pasian ahih manin Pasian tungah lungdamna pulak masa nuam hang. In ko nupa Kawlgam cih liai zong hi kei in ah, Kawlgam, Zogam, Tedim khuapi, Sangmang inn panin ah US leitang zin theih nading hamphatna hong ngah ka hih manun ah, khat kia in hun lak ding cih zong kisuanhuai phial ahih manin ah, siamahnu mah in zong a gen nop bangbang hong gen masa leh cih hun a kipia hi nung e. Mai a tawi pen a man la masa ih cianga, tua hi kei leh ken la masa leng, amah hawh masa leng ken sawtpi zang thei ding. Tuni-in ah thu masa in ah i pulak mah bangin ah hih teng kong tun theihna uh pen Pasian lamlah makaihna le hih pulpit mun siangtho luahin mipih sapihte tawh hih bangin ah maitang kimu in ah thu pulakna neih theih nadingin ah hun hong pia sia pawlpi kem siapa a kipan sia siamahte hi ta leh upate a kipan hih tenga hong pai mimal kim khat ciat tungah nakpi takin ah lungdam cih a masa penin ah hong pulak nuam ing. Hih teng kong pai ma-in ah ka lungsim sungah a om thu le kamdawn i zak tungtawnin ah ka lunghihmawh khat in ah bang hiam cih leh naupangte tu zawh kum 10 khit ciangin ah tua naupangte khangto leh biakna thu ah hi ta leh i minam, i kampau, i ham a kipan i ngeinate pen kikhahsuah ding hi cih pen kamdawn i zak thu hi a. Ahi zongin ah hih lai mun kong sik tak uh ciangin ah pawlpi khat le nih ka paina vuah hi ta leh hih lai mun kong lut uh ciangin ah tua kammal pen man lo hi cih kei muhna hi. Bang hang hiam cih leh tuni-in i naupangte biakna thu ah makaih-in biakna le ngeina a kikhen thei lo ahihna sungah biakna thu ah i makaih mah bangin i ngeina ahi mate i pam i pau i hamte a mangthang lo dingin ah pantah i hih manin ah tua pen nakpi takin ah a lungdamhuai thu ahihna le gam khangto gama a om na hihna uh tawh kizui-in nipi sang kipattahna pen thupisak i hih manin ah tua zong naupangte a a hamphatna uh hi cih zong phawk ing. Nipi sang nu le pate in hitaleh, sianu siapate in hawmin gelin ah nipi sang tawh naupangte kimakaih ahih manin hong khan uh ciangin nu le pate i khitui a luang tawm ding ahih manin ah tua zong nakpi takin ah lungdam huai sa ing. Mailamah zong hih naupang makaihna pattahnate, a makai a pantahte, a hawm a gelte khempeuh le naupang mimal kim khat ciat i biak Pasian in ah thupha hong pia ta hen. I inn lamah naupang kimakaihna kipattahna pen kithupi ngaihsut lo ahih manin khangno tampi tak hong gol uh ciangin lamdungah vakin hong bawl a nungta Pasian phawk loin leitung nopsakna gualnopnate tawh kidimin a om tak ciangin nu le pate in cih nading lawh nading i theih loh ciangin Bible camp, youth camp ci-in ah a tuamtuamah puakin khitui naptui luangin ah om hi hang. Ahi zongin i naupangte a neu tung vua kipanin makaih in ah pantah in ah hi peuh lehang tua i lungkhamna, i khitui naptui luannate pen tampi tak hong veng ding hi cih zong mu ka hih manin ah tua i sep i bawlna mate tua a thupitna tua mah zong mailamah i zop paisuak ding, naupang i pattah pen tu le tu in ah a gah i muh loh hangin ah tu zawh kum 4 kum 5 ciangin ah a gah kimukhia ding ahih manin nipi sang laihilh sianu siapate zong i lungkiat loh ding tua hong hanthawn nuam ing. Tua ciangin ah Tedim gam ci ni, i Zogam, Kawlgam panin ah a pai, Mali panin ahi zongin Thai, India panin ah a tung hi hang a, lamkal ah i nu i pa, i u i nau i nusiat zong om taleh tuni-in eiteng i ut mahmahna ahi gam thumna i cihna mun Pasian in ah hong tun ahih manin ah Pasian hoihnate zong a thakin ah phawk hi hang. Tua ahih manin ah inn lamah i om laitakin nuntakna haksa in nek ding dawn ding, zinghuan nitak huan ding lungkham sinkhamin i om hang, Pasian in tuni-in eite gam thumna mun hong tunin nek le dawn, silh le tente kitasam loin Pasian hehpihna tawh i duh i deih mah zong a ne zo a dawn zo dingin ah hong koih bek tham loin a nungta Pasian mangngilh loin ah a phawk thei, a nungta Pasian i hong itna a phat thei dingin ah om i hih manin ah hihte hangin ah zong nakpi takin ah Pasian min phat hi hang. Tu laitakin ah i inn lamah naupangte hih mai-ah suakta takin diangin lamin Pasian min a phat uh hangin ah nuntakna haksatna tawh a diakdiakin ah phungzi sanga om i nau, i naupangte ka lungsim sungah hong kilo hi. Amau i ut manin ah phungzi sanga om hi loin meigon tagahna le nuntakna haksatna tawh nu le pa a om nawn loten pilna a deih uh ciangin a mawkna in ah a kikah theihna phungzi sanga om hi a, Buddhist biakna hoih in bia nuam ung, pai nuam ung ci-in a om hi lo ahih manin tua i naupangte i lakkhiat zawh nadingin tuni-in ei mimal kim khat ciat i tavuan hi cih zong hong pulak nuam ing. Hih pen ka lungsim sungah a om leh ka vei sawt mahmah napi ei kia kitang thei nai het lo ahih manin ah Tedim khua sunga pawlpi khempeuh mah zong TCF ci-in ah kinei in ah tua munah zong khat veivei hun ngah ciang thu kisung, ahi zongin ah taksuak thei nai lo. ko inn lam paninah zong na hanciam nungin, no zong na omna panunah thungetna tawh ahi zonginah, neihsa lamsa tawh ahi zonginah ma pangkhawmin tua lai mun santaka om i naupangte i lakkhiat zawh ding, hanciam ding eite i mawhpuak hi cih zong hong pulak nuam ing. Mailamah tua naupangte hong khangto in hileh Buddhist tawh hong khangto dinga, ni khat ni cianginah i gam i lei hong makaih uh cianginah Christian gam i cih hang amau a Kawlmi zawdeuhte le a Buddhist-te inah panmun hoih mah zong pia dinga, Tedim gam hong makaih ding pen amau mah zong hi ding ahih manin, tua Buddhist i mipih i sapih i kampau kibatpih Buddhist-te i hong makaih ahi loh ding ei mawhpuak hi ding hi cih zong hong pulak nuam ing. Nakpi takinah ka lungdam. Tuninah Topan hih tenga hih ZBCM pawlpi mimal kim khat ciat hong kikhawm zo lo a kuamah khempeuh tung i biak Pasian inah van thupha lei thupha hong pia tawntung ta hen. US leitang kong sik uh kal nih kong cing ta a, kong zin ma uh hi ta leh kong tun khit uh ciang, dotna pen no bang hih ding, nupa pa a maban nei lo na hiam hong ci phial zong om le kilawm in. Hih US leitang pen a diakdiakin Zomite kha thu taksa thu ah i picin theih nadinga hong pantah sangmangte omna gam leitang hi a, Pasian in hong thukimpih leh Khup Topa pawlpi le Nelson i tate tawh kimuh ding lunggulh masakna hi a, a nihna i mipihte tawh kimukhawm ding. Tuni-in keima i hihna ka nupa un Tedim Baptist Convention ah General Secretary panmun ka det laitak hi a, Siamanu Khup Phawkna Tuiphum Pawlpi CMBC ah Assistant Pastor a sep laitak hi a, Tuiphum makai khat ka hihna tawh Tuiphum thu gen ding cih sangin gampua a om a diakdiakin America a om ahi i mipihte tawh biakna makai khat hihna tawh ahi zong kimukhawm a holimkhop ding lunggulhna tawh Pasian in hong awi hong phal ahih manin America leitang hong sik kha thei hi ung cih pulak nuam ing. Tuate hih bang hun manpha i ngah theih nadingin pawlpi makaite a diakin Siapa Sia Kap Mang khatvei bek mah zong noset man ing in, amau Sia Kap Mangte, Sia Tua Mungte, kei bang ka neu lai-in amau nungkhawng a kizui, Siapa i deihsakna le pawlpi siate, upa makaite i vaihawm siamna tawh hun ngah thei ahih manin lungdamna thu a tomkim dingin hong pulak nuam ing. Tuni-in ei teng i tutkhop teh kamphen kul lo, mintap nei teng, tuinak khat a nekhawm, i lamkiatna a kibang, luang a kipham dingte, Pasian in minam khat in hong bawl in, a hiang leitung a mipilte in minam khat ci a ciapteh teh thu thum na bulphuh in, minam lian khat i hih theihna thu thum na om a, Khatna, ngeina, kampau, lai. Hih thum a neite bek minam lian khat in ah ciamteh uh hi. Zomite in tapidaw i suah ma pekin ngeina hoih tampi nei hi a. Innkuan sung nop le dah vai ahi zong, khuasung nop le dah vai zong, tanu tapa kiguanin, ei Zomite lak mintap neite i cih mah bangin maw, i gam sung, i innkuan sung, i khua i tui hausa upa kikoihin, paunak a dawngtu la sima nei in ah, lakam a dawngtu la nei hi a. Kei khang ciangciang i lakamte bang, kei bang tampi thei ban lo ka hih teh i lakamte bang zong hiah i nu le pa a ham zawten maw, i lakamte. Laipai, i pu i paten laipai thei lo in lakam tawh na na ciamteh uh in, thuci in i zeksak zong tampi om. Ahi hang tawh i ngeina teng mah bulphuh in ah lungdamna thu gospel ei kiang hong tung hi a. I kampau, tun hiah kei bang i pianpih pau, i Zokam. Tate i naupangte na Mangkam zang, zang un cin maw. Hih i pau, pianpih pau pen i mansuah le i minam mangthang ding hi mawk hi. Tua hi na i naute na sanga Mangpau a zat huang inn phual a maw. Ngeina, kampau le lai. Khup Topa na alphabet ABC, Roman alphabet tawh Khup Topa na lai hong bawlsak cianga lai a nei kum 100 a cing pan hi a. Hih thu thum teng lakah i ngeina ahi zong, i lai ahi zong, i paute i kepcing ding pen pulak nuam ing. 1995 kum April kha in ah ZBC Triennial khuasak khua tunga, tua tungin ah ZBCM hong piang hi. ZBCM a pian nadingin ah a kamkum khawm mi 23te lakah zong kei kihel kha ing. Tua laitakin panmun tavuan nei ka hih loh hang, hih thu pen bang ai tam cih siate khat in ah hong zot takteh, tua meeting hun sungah kihel kha ing a, ahi zongin ah bang i hong khen maw thei lo. 95 nauh pai in ah ma pangkhawm kha thei het lo hang a, i lungnuam thei lo hi. Tusun a dingin ah Lai Siangtho mul nih hong teel ing in, Late nambat 33, tang 12. Topa pen Pasian a a nei minam, ama luah dingin teelna a ngah minam in thupha ngah ahi hi. ZBCM hong pian ciangin ah thubulphuh dinga i teel hi a, denai gen mah bangin ah a hanghang tawh midang sadang hi het lo kawmkal ah ma i pankhop thei het lo hang, Pasian in ah ama nasepna sungah ma a pangkhawm thei dingin ah hong sehna, hong teelna le a diakdiakin tuni in ah, Baptist hihna, Tuiphum pawlpi i hihna le Tuiphum pawlpite gam mission nasepna thu in ah pawlpi sia le makaite tung i hun ciangtan a om hiam cih ka dot teh, ciangtan bel om lo mate. In ahi zong, hun bel zong a saupi hi le zong nidangte hun khawng ngah kikkik kei kha leng a tomkim thei pen ding zong hanciam nuam hangin. Topa pen Pasian a i neih theih nading Zomite in a ol hithiat ahih lohna thu. American Baptist Mission i cih, ABM i cihte in ah Kawlgam ah a masa pen 1813 in ah Judson te sangmang dingin hong paisuk uh a, Zogam ah sangmang nupa kop bangzah hong pai a leh, nu le pate, nungak tangval, hiah khangnote tungah tangthu gen in ah i Khristian tangthu hong gen nuam hi ngei. Zogam ah hih America leitang panin ah a nuam mahmah, nuntakna a sang mahmah America leitang panin Zogam ah missionary nupa kop sagih hong pai hi. A diakdiakin ah ei Tedim khuapi bulphuh in ah Zomite adingin ah hong pai pen Khup Topa le Nelson Topa hi. Khup Topa Zogam Tedim bulphuh in ah missionary ding hong pai laitakin Zomi i cihte kuate hiam cih thei lo. Kawlgam koi teng om a, Zogam koi teng om hiam cih pen Khup Topa in thei lo. Tua leh gamlim khawng ei zong tangthu a kankan takteh a pai nading Zogam Zomite pen a ki-uk zo lo, ahih kei leh a ki-uk thei lo minamte hi cih Khup Topa in mukhia. 1910 November ni 1 ni-in Tedim khua hong tung a, kum 100 cin pawi, 2010 in ah Tedim khuapi ah sangmang huangah kham hi hang. 1938 June kha 11 ni-in ah Khup Topa hiah Thantlang Khalkha lam a zin laitakin ah Khalkha ah si in ah June kha 12 ni-in Khalkha khuapi ah kivui hi. A taktakin Tedim phualngak Khup Topa a sih khit teh Tedim khuapi mah ah kivui hileh kilawm mahmah ding hi napi in Khalkha khuapi ah Carlson tawh Khup tawh sangmangte kivui khawm uh hi. Khup Topa nakpi takin a cina hi cih Tedim a om Khup Tonu a kizaksak teh Khup Tonu in zong delh vingveng in ah Falam vanlei a tun ciangin ah Khup Topa si khin hi cih thu za hi ci. Tua leh Khup Tonu pen Tedim a kileh kik vingveng in ah Tedim a tun cianga Tedim pawlpi upate le pawlpi mite in lamdang sa hi ci. A nang na pasal si hi a, bangci a va delh suak lo na hiam a cih teh Khup Tonu in ah, na Topa uh ka mitkha ah a nuntak lai a melpuak bek deih ing. A sih khit maipuak pen ka mitkha om ding deih keng ci. Mangkangte le a le Zomite a kilamdang mate. Zomite misi le lamsak hong kizuak le zong lei ni ci-in en siluang bel thupi sak mahmah. Kipua kankan in ah Khup Tonu in ah Khalkha a om thu um mite in na Topa limtak na vui un ci. Den ah a nuntak lai maitang bek deih ing a cih banah kei pen a manlang takin ah America gamah ka ciah kei leh no a dingin missionary hong pai thei lo ding ahih manin manlang tak ka ciah ding hi ci-in ah Khup Tonu America gamah ciah kik vingveng hi. Tua zawh a sawt lo 1939 December kha ni 2 ni-in ah Nelson Topa le Tonu Tedim khua hong tung leuleu uh hi. Nelson Topa in 1947 in ah Lai Siangtho sang khat Tedim ah hong hong in ah mi 20 in Lai Siangtho sang onna letmat ngah uh a, Zogam Zomite adingin ah i makai masate, Nelson Lai Siangtho sang panin ah i makai masate tampi in a nuntakna hong bei khin in, a nunung lamah Sia Kam Khua Thang tunung mahmah in ah Tedim ah Sangmang huangah vui hi hang. March kha 30 ni in hong nusia in ah a luang Tedim ah kipuato in ah April kha ni 3 ni in ah Sangmang huangah Sia Kam Khua Thang vui hi hang. Bang hangin ah hih Sangmangte in luangkham liangin Zomite tungah a nuam mahmah mun panin a haksa mahmah mun hong pai uh hiam? Tuni in ah America leitanga om a kuamah tekin ah i Sangmangte i kipiakkhiat dan pen khatvei phawkpha in ah a ti a mat i piuh ding, i mangngilh het loh ding. Sangmangte in luangkham lianga lungdamna thu hong gen khit uh teh, i mite sung panin ah i nu i pa i pi i pute in tua lungdamna thu na na sang uh in ah, lungdamna thu a na sanna uh zong oltakin a tapidaw a na suak uh hi lo hi. Zuhai sabakte na na nial uh in, u le nau tawh na na kikhen uh in, Tedim Tonzang hia Sia Vial Nang cihte a gentheihna uh, mi masate a gentheih zia uh, tuate pawlkhat kihawlkhia in ah, hia Taklam khuathak cih khawng Sia En No i a pate khawng in khuathak na na sat in, Nahnuai cih khawng tapidaw masate i khuasatna hi. Tua ciang Pasian pen, Topa pen Pasian a i neih ding i cih teh a ol ziau na na hi lo in, Jesu mahmah a nuntakna hong kipia Sangmangte in tua lungdamna thu hong puak lo hi leh, Zomite bang i suak zen tam? Tuate Sangmangte i cih kawmkal in ah i mangngilh loh dingin ah, Sangmangte tawh hong kithuah pen Kayen sangsiate hi. Amau Sangmangte nasep uh in ah lai hong hilh uh in tua tungtawn a tapidaw a suak hi hang. Tua ciangin a dawl nihna ah, 1983 a kipanin ah CCOC nasepna cih hong piangkhia in, makai masate khekhap zui-a Topa deihna tawh mission na sem ding, Zogam ah lungdamna thu hong tun zawh kum 100 a cin man Zomite lei khempeuh in Jesu in Topa hi ci ding. 1985 kum in ah kei zong ci ni, CCOC nasepna sungah kihel kha in ah, tua kum citciat pen 85 April kha nasepna phual a kitun ding ciangin ah, tungtuang panin sanggampa Cin Khua Thawn Kalatan gun ah kisil kim lai hong si hi. A kum lai pawl tak ciangin ah Bualcung, tuate Ngai Za Siam, Vung Khan Kham, ko Kanpetlet phoih bang Vung Khan Kham, kei a dingin ah ka papi tapa, 1986 January kha 20 ni-in ah Kanpetlet ah hong nusia hi. CCOC nasepna ah mi sagih in a nuntakna pia in, sagihte lakah Tedim kampau Zomite luang nga kihel hi hang. Sia Tua Mung in ah Cin Khua Thawn, Ngai Za Siam, Vung Khan Khamte a la phuah za ngei ni. Tua in tapidaw nuntakna pen nuam hithiat a nuntakna hi loin, khitui tak keuhkeuh a a kisap leh zong luangkham a, Kawlte pau leh pankhen daw lan mahoh bu. Ling lakah, suang lakah kalsuan a nuntakna ahih lam pen tuni-in ah i tangthute in hong gen hi. Hih US leitangah hih Tulsa khuasung mahmah Zomite 5000 peuhmah pha ni ci ve hangin maw, a tua meimai, a koici dana sunsiah tuna Tulsa a tung hiam? Hi peuhmah kei. Khelam tawh a pai dingin tuat leng tung zo ngiat kei ni Zomite bel. A iang Pasian hong puak, hong koih, hong mot koih, hong mot puak hi het loin Pasian in ah deihna nei hi cih pen nambat khatna gen nuam ing. A nihna le a tawpna dingin, a tawpna cih kammal zang leng bel tawmkhat i mit hong vak zaw deuh kha le cihna hi. Topa pen Pasian ah i neih khak hampha hang. Tua le bang hang Jesu pen Topa ci hi a? Honpa bek hi loin i Topa ahihna pen Sia Thawng No in ah thu i ngette Topa aw i cih simin ah ama silate i hih lam mangngilh lo ding hi hang. Ut banga nuntak theih nading suahtakna hi loin en to nei, i tokaina pen tunin kua hiam cih leh a nungta Pasian. Tunin Zogamah ei teng i om hang, Zogamah i nusiat, i nu i pate, i u i naute, i khua i tui le a leitang mahmah, Zogam leitang mahmah ngaihsun kik leng, thupha ngah i kicih laitakin tua Pasian, a nungta Pasian i biakkhakna pen hi mah hi. Tua le a langkhatah leitung a din thupha i cih pen Zomite lakah hong tektang na hiam? Zomite tawm mahmah lai hiam? Pilna ci leng, hauhna ci leng hi kisa tek phial mah hang maw? Ahi hang midangte tawh kitehna in ah i bang hiam, i hihna pen tampi kisam lai hi. Tua pen tuni-in ah i dinmun ah Topa in hong koih laitakin deihna a neih lam i phawk ding i lunggulhna hi. Tu laitakin ah Kawlgam ah Khristian percent pen za ah 6, khatvei le 6.5 hi zel, tuate kiasuk zel in a tapidaw mahmah khang thei ngiat lo hi veng aw. Mi zong suaksuak sam veng aw, ci mai ni na. In Zogam pana a mi a hih Tulsa khawng America bangah a tultul a om in inn lam bei ding hiam i cih leh bei tuan sam lo. Ahi hang i percent, i Khristian hihna pen i Zogam bang pen 95 bang Zogam lakah Khristian percent hi hang a, Kawlgam ah pen khang thei mahmah lo. Bang hang ahi tam? Judson in ah kum 200 a cin zawh takteh percent 6 bang Judson tungtawn in ah tapidaw hi hang a, ahi hang tua lungdamna thu i gen ding teh, ahih kei leh i vaipuak Jesu pen i to a i neih khit teh aman sep dingah hong sawl gamthak nasepna pen tam a cih a tam i mission field ding. Tun hih tengah ZBCA min tawh hi zong i mission nasepna pen Gideon mission nasepna cihte a ciangciangah nakpitakin a hanciam hang a, Kawlgamah tu laitakin lungdamna thu a gen dingin ah i makaite in ah bangci ngaihsut hiam cih leh Zomite tungah vaipuak Pasian hong guan hi ci. I sang ngam dia guai. Zogamah mi 90 val, 190 val ten hih lungdamna thu a za nai lote tungah lungdamna thu a gen dingin Zomite Pasian hong teel hi ci hi. Tedim Baptist Convention in ah a thu in ah Peter masa a lian 2 a neu 9-na, ahi zongin note pen Pasian in a hong teelkhiat minam, kumpi siampi pawl, a siangtho minam, Pasian mite na hi uh a, khuamial sung panin a lamdang mahmah ama khuavak sungah a hong san, a hong samkhia pa nasepte, a lamdang thute a genkhia dingin Pasian note hong teel hi ci. Tuni-in ah minam vai le biakna vai kikhen thei lo hi. Zomite Kawlgamah lungdamna thu a gen dingin Gideon Mission nasepna a kipan Tedim Baptist Convention cih kong pulak teh bangin hong khen ahi tam cih hi a, tuhun laitakin ah kikhenkhen, kitottot hun hi nawn loin kipawlkhawm a nasep khop hun hi mawk hi. A sawt nai lo khat in ah Dr. Khai, Dr. Cin Sen Khai in ah Facebook ah article khat hong khah in ah Germany nisuahna le nitumna a dal kulhpi kicim thei a, Zomite la i kulhpi bang hi mawk hiam cih article khat hong suahkhia hi. Tedim Baptist Convention ka kam tawh kong pulak ahi hang, vai khat peuhpeuh ah a tua thu, a tua thu, a min le a thu a gen nuam hi keng in, minam ai tawh koikoi ah om ta leng ma i panna le mission nasepna i zong khantoh nading a tuamtuam vai i dinnate ah ma i panna pen a gen nuam hi. TBC in zong a sawt lo in ah Khup Memorial Baptist Mission, CMBM cih hun khat lai leitung bup ah a thang vangvang CCOC nasepna, tua hun laitakin ahi ah CCOC nasepna a phawk kha nu le pate zong tampi om ni. 95 kumin bang hangin ah ei Tedim kampau Zomi teng ZBC pan taikhia i hiam i cih leh, CCOC nasepna ah i neih sunsun nupite in samkhau phel a, papite in i vokkuang i zuak lianga sum i piak pen mission nasep nadingin a kizat loh manin ah i makai masate in ah hong makaih uh in ZBCM a piang hi. Tua dungzui in ah CCOC nasepna zah a i mipi hong linglawngsak ding den a ZBCM in ah Gideon Mission ahi zong, TBC in ah CMBM, Khup Topa Phawkna Mission, i tawngpai lamah tun Pasian in zong hong maisak hen la, CCOC nasep nading luang nga a pia Zomi sinsen ngate lakah Cin Khua Thawn, Vung Khan Kham, Ngai Za Siamte, ka bilkha bang phawk ka hiam cih, nungkum in ah Khalkha a kivui Khup Topa han va hawh hi. Sangmangte maban le hih Cin Khua Thawn, Ngai Za Siam, Vung Khan Khamte maban pen i tawngpai lam bangah tun Paletwa panin ah Khumi i cihte, ka pate uh, no Tedimte mah hi uh teh ci-in hong kipawl uh hi. Kanpalet ah i luang i phumna i sanggamte hong kiko kik uh hi cih i bilkha hong suak hi. Tua i sep nasa ciang pen sem kang hi peuhmah lo. Pasian in ah gamsung gampua Zomite tua mission na a sem dingin vaipuak hong pia hi. Tua mah bangin tua sangin a zah bangzah i sep kei leh eite tunga hong bang vaipuak neihna pen Topan Zomite tung pan hong lakhia kei hen. TBC in bel a thu in ah Pasian zat minam ci gemgam in ah thupha ngah minam le Pasian zat minam, minam cih bulphuh in i om laitakin Pasian hong teel khin hi. Ahi hang Pasian hong zat theih nadingin maw, hong tathiam kul hi. I tu i heite a hiam theih nadingin mei-amsa lakah kihaltak phot hi. Tua in ka lungsim hong phawng den e. Pasian in amah nasem dingin lungdamna thu a gen in hong teel cih laitakah aw, hong teel ahih leh hong zang nuam hi in ah hong zat theih nadingah hong tathiam kul hi ve aw. Comfort zone, nuam hithiat a nuntak theih hi nawn lo. Biakinn sungah nipi khatin khatvei i kikhop tawh i tapidaw hihna, i khamitna teh ding hi nawn loin, biakinn pualamah nisim i nuntakna khempeuh ah missionary hi ding hi mawk hi. Tua ahih manin tuni-in ah thugen, lagen pen a siam lo pawl zong hi ing in ah, a tut siam lote hong laklak tawh kibangin, a gen siam lote hong taitai tawh kibang a cih dan khat a, ka kamsiam mahmah hi ei tua pen. Zomite tungah Pasian in hong piak vaipuak bang hang hih mission na semkhawm thei lo ding? I delh ding tampi om. Lui dungah, gun pangah, lawmta khat nangawn i zun thak kikal i lawmte pha nawn lo hiam? Tuni nambat khatna Zomite i kisialhna, i angtanna pen i biak Pasian, Pasian a Topa pen Pasian i neih khak man hi. Ahi hang tua ciang dong tawh i geihsong hi lo in ah, lungdamna thu i gensawn ding pen i sepsa Pasian in Taiwan Kawlgamah hong piak tampi om banah Zomite tung pan tua mission lungtang neihna pen hong lakhia lo bek tham lo in ah, hun khat lai-a a so velvel Zomite khuak sungah nuntakna khama CCOC nasepna zah a i mipi hong linglawngsak kik ding i gamsung kisam hi a. Tuni-in ah mission nasep nadingin sum le pai kisam mah hi. Ahi hang tua sangin ah a kisam zaw pen i lungsim hi. I lungsim Topa'n hong kal ahihna pen phawk in ah, aw, America leitangah i omna pen Pasian in deihna nei hi ei. Nisim hun sim in ah missionary ahi ngiat dingin Topa'n hong sia hi ei cih phawk tawntung in ah, inn lamah Khazih le pawlpi a dingin ahi zong, gam le lei a dingin ahi zong, a kisap hun hun ah i vai din nasa tampi om inteh. No tha mah zong i mite in hong kingak hi mai hi ei. Thasial het lo in ah Topa'n tha hong dim hen la, ama adinga hong teelna Topa'n ei teng tung pan hong lakhia lo in, a zah tampi in ah ama mizatte i suah tawntung theih nadingin a thakin Topa'n thupha hong pia tek ta hen. Kha le, nakpi tak lungdam hang ei. Tuni-in ah Sia Pa tungtawnin ah i nuntaknate khatvei mah tawh hong kiphawksak kik in ah tuni in ah a tangpi in ah hih teng i tun khit kum 3 kum 4 ciang mah inn lam nuntak khawng pen hong bei hiaihiai pian mawk e maw taw. Hong bei hiaihiai in ah tuni in ah a thak in ah nidang a i nuntaknate ahi zongin ah tua tungtawn in ah bang hiam i maban ding maw taw, mission sep ding, Pasian hong vaikhak mission sep ding pen tuni in ah siapa tungtawn in ah i zak kik manin ah nakpi takin ah lungdam hi hang. Siapa le sianute a zinna uh ah Topa in ah hong ompih nading cih zong phawk ni ci-in pulak nuam ing. Tu-in ah sanggamnu Nuam Bawi in tung hia? Hong tung kei mate. I hunte manbawl lam i hi ding a, worship te kahto in ah Topa min phatna la khat i sam ding a, tua khit ciangin ah tuni a eite tungah hanthotna hong pia siapa in ah tawpna maw taw, thungetna hong neihsak leh tua tawh tuni i biakpiakna hun a mansak hi ding hi hang. Vekpi in dingto in, Hon Dong Sang ci Topa phatna la sa ni. Tua na sin thu sul leng maw. Tua na sin thu sul leng maw, tual i niam sin thu. Theiphak lo sa lungmawlte i hi. Tung Pasian itna vangin ei ding khua hong vak. Tun a tate hi hang e. Phatna sai la lawm gik a kilawm sem gua tawh vanglian Topa min phat ding. Tua na se lungmawlte tun a hong dom sang ta. Topa ei ding hoihna e. Itna thu sang kei leng maw, bang i suak ding hiam? Topa itna lianin sang na e. Zu le va bang gam mual a vakvai a i om lai, itna in hong zong khe ta. Phatna sai la lawm gik a kilawm sem gua tawh vanglian Topa min phat ding. Tua na se lungmawlte tun a hong dong sang ta. Topa ei ding hoihna e. Itna vangsiamnate le sangnate nei hang. Tua khempeuh i Topa vang ahi. Lamdangin thupina ei lo bang a hong khualna Topa ei ding hoihna e. Phatna sai la lawm gik a kilawm sem gua tawh vanglian Topa min phat ding. Tua na se lungmawlte tun a hong dom sang ta. Topa ei ding hoihna e. Phatna sai la lawm gik. Phatna sai la lawm gik a kilawm sem gua tawh vanglian Topa min phat ding. Tua na se lungmawlte tun a hong dong sang ta. Topa tapa khat neihsun nangawn it loin hong piakhia i Pa Pasian hong itna, Jesu Khazih amah mah hong kipiaktawmna tawh hotkhiatna i ngah theih nadingin luangkham ah hong kipiakhia Jesu Khazih hehpihna le tukhang Zomite tungah vaipuak lianpen mission nasem dingin hong guan a, sepzawh nading tha hong guan a, lam hong lak a hong makaih ding Kha Siangtho ompihna in tuni a hih biakinn sunga omte bek tham lo, leitung mun tuamtuama om Zomite khempeuhte tungah tu pan a tawntungin hong